May poros labod Kapampangan. Aga nakakain ko na nining kaya katamang kadwandalan, 50 Tagalugan video. At yung kung yan ning flyover na ning 91 freeway. Ning 91 freeway, may itong yan ka rin peka BC freeway kaya ni King LA County. Ng alas 4 ning panapon ngayon ni Kenny, nga kakits ko ning gulo ko yapi ning rush hour traffic na ning 91 freeway. Ang ganyan man, inagmunikala ka rin ng manong ginamit ko kaya katamong video, yapi ni Jeronimo Constantina. Metong ya ka rin peka prolific, peka matalik, magmunikala nga mano. Manyaliksik ya ka rin may iluwang aguman kayong Facebook, aguman Kapampangan ha. Etang baluin na, etang magmaragula Kapampangan la kano. Kaya ba't, karino pamulutan din may iluwang manong Tagalugan. Mumuna, tayo ko kayong barbero. Okay, ahitan mo na ako, anak ano. Ahitan, Tagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung labasasan. O kaya, ekad, balbasan na eh. Tutuki, pagtayuan. Yung bakante lote ngayon, yung pagtayuan ng bayong apartment, anak ano. Pagtayuan, Tagalugan niya, siyempre. Yung mas manayon ng katulad kayong Kapampangan, pitalakaran, pigawan, o kaya pitikdon. Pasalamat tamo kayong pangunguna na ning mayor. Ibagwayin kaya katamong bali na pangunguna ka, Tagalog na yung katulad ng mas manayon kayong Kapampangan, pamanin muna. Yaman sa Tagalog yung Pampanga, anak ano, uling karatig ng probinsyeng Bulacan, anak ano. Karatig, Tagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung Kasiping, o kaya Kalele. Pilan niya pang banway tatang ko, makarinig, anak ano. Makarinig, Tagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung makarandam. Inisimple yan makarinin nung tayo balo ini. Nano niya pong araw makasaring bangko uyo, anak ano. Araw tayo balo kayong Kapampangan. Aldo ya kayong Kapampangan ng araw. Anerogo ka lang kutimarin Jenny, anak ano. May lunod din kayang anak ano. May lunod, Tagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung may lumod. Pasalamat tamo kayong ama king babo, anak ano. Nakabyusa ng bapa yung kayo sakit. Yung ama, naghalog yan. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung impa o kaya tatang. Eta na mo, nakalasalamat kang Jeronimo Constantina, kay Batya Ginalben, ay kakaliwan darakin, Lakos na karetang aguman Kapampangan kayong Facebook. Kada no mga balureng mas manayon na Kapampangan, Baluyin na, Batya Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo. Yung kaya katamong anak, yung kaya katamong apo, mga Pampanganan talay, talo pa nagalugan. Nakalasalamat, duwid, tamongan.